ucango ke. Zithi ke kamva zifike nezinye iintombi ezo zisithi Nkosi sivulele. Yaphendula ke yona yathi, inene ndithi kuni andinazi, nina phaphani ngoko ngokuba ningayazi imini kwanelixa. Haleluya. Bazalwane, apha ufundiswa ngeentombi ezilishumi. Ingqundi neziyatha. Amen. Abantu ababini abohlukileyo. Haleluya. Ithi iBhayibhile bebeyokhawulela umyeni, baza abantwana bakaThixo bazilungiselela. Haleluya. Ukuthi babe neoli xa umyeni efika. Kodwa kuthe engakafiki bozela balala. Haleluya. Kodwa babe bezilungiselele. Amen. Kuthe xa kuthiwa nabo bayeza baphaphama balayita izibane zabo. Bathe aba bengekazilungiseleli bacela apha kubo. Haleluya. Bathi asizukwazi uninika ngoba kaloku ayizusenela sonke. Haleluya. Unjalo umntu onoThixo. Haleluya. Soloko uready, you are prepared for anything. Haleluya. Ezi ntombi ke apha elukholweni sinabantu abarelaxayo because elibali liyasibonisa ukuthi bakhona abantu abarelaxayo. Haleluya. Bakhona abantu abazilungiselelayo. Glory to Jesus. And then apha xa urelaxileyo uvele uthi hayi wethu yabona ngelo xesha xa iyenzeka lento. Kodwa ezi ntombi zingqondi azizange zizixelele loo nto. Haleluya. Because kaloku bayamazi lo mntu bamlindeleyo. Haleluya. Bayayazi imisebenzi yalo mntu bamlindileyo. Haleluya. Ithi iBhayibhile lwavalwa ucango. Haleluya. Bengaphandle bethe bebuyela ngaphakathi yathi Nkosi andinazi. Haleluya. Lizawufika ke ixesha nakum nakuwe ukuthi livalwe icango. Sisalibele kuhlala ezitulweni zase-Ebenezer. Sithi sawuyibona ngelo xesha. Zibe iinkokheli zibila zisoma zisibonisa umkhombandlela. Kodwa umamsaziwa adlale. Afike umyeni livalwe icango. Haleluya. Ithi iBhayibhile phaphani ngoko ningalazi ilixa lokuthi abuye. Haleluya. Sithi sawujonga izinto ezenzekayo apha phandle. Ixesha liphelile. Ixesha liphelile. Asisenalo ixesha ngoku. Uthixo uyabuya. Uthixo uyabuya.